April ni 20, 2024, Mulin Siangsawn. Tuni-in ah Pate Ni. Kum sima i neih April ni 20 Pate Ni. April ni 9 ni kum sima i neih Nute Ni. Zani-in ah Nute Ni i bulphuh Nuntakna Thu Siangtho 214, a kinusia thei lo ki-itna cih a neu 6-na ah nu le pa it ding a mangngilhte in na nuntakna uh a cim a put hi. Na nu na pa na mangngilh uh ciangun kei hong mangngilh na hi uh hi. Pasian in ah nu pa cih pen leitungah kisam a sak a, a piansak a, a piansak a bawl a bawl kisamsa tua hi lian hi. Tua hi mah bangin ah zani-in ah Nute Ni, Nute Ni hun i zang a, tuni pen Pate Ni ding hi. April 12 ni tak ciangin ah bang zang ding hiam cih leh nu le pa sung pan a piangkhia Pasian vantung minamte ni. Pasian vantung minamte ni. Pasian 12 ni, April 12 ni ah i zat ding pen Pasian vantung minamte ni. Pasian kiangah ciah kik ding a, eite khut kilen khawm a, mapang khawm ding a, kalsuan khawm ding a, nunghek lo in ah masuan ah Pasian tapa en gige ding a, tawntung nuntakna zong kinusia lo ding a, vantung pan leitung uk kik ding hi. Tua um mite minam ni, tua pen vantung minam ni, Siangsawn ni a bawl ding i hi hi. April 12 ni. Tua hi mah tuni pen Pate Ni, April ni 10 ni, Pate Ni. Hi in ah eite a dingin ah Kha Siangtho le tawntung nuntakna in ah pa hong sem dingin ah, pa hong sem dingin ah, Pasian kamsangpipa, leitungah Pasian in a tapa a it mahmah, a ngaih mahmah, thupi a sak mahmah, na khempeuhte sang thupi a sak zong, na khempeuhte sang lamdang a sak zong, ni le khate sangah thupi a sak zong, tuate sangah a bawlsa lamdangte sangah a it mahmah a tapa hong paisak in ah, tua mi siangtho leitung mite a dingin ah huhpa honpa, pa dingin ah hong paikhia hi. A hong pai tak ciangin ah hong mawk pai bek lo mawk in ah, kei pen note a ding pa ka hi, tawntung nuntakna ding zong ka hi hi, Pasian le lungdamna thu a hong pia ding zong ka hi hi bek ci lo in ah, tu-in Pasian in thu hong piak bangbang i zui ding hi ci-in ah, pa i thupiaknate a zui dingin tuni pa, i pa Pasian, pa pianna pa, pa Pasian, na khempeuh a bawl Pasian, tua Pasian i a tapa tuni-in ah Pasian pen ei tawh khangual banga kithuah thei lo. Tua hi mah bangin ah tuni a kibang nuntakna sungah a hong pai dingin ah a tapa hong paisak hi. Hong paisak tak ciangin ah tuni eite a dingin ah leitung a ding zong pa hi a, vantung a ding zong pa na hi hi. Tua ahih manin ah tawntung nuntakna ciahna lampi a ding zong pa na hi in ah, leitung ah zong a zozo Pasian a tapa dingin ah i pa nuntak tawntungna pa ahi hi. Tua ahih mah bangin tuni hotkhiatna lungdamna thu bek thu hong gen lo mawk a, tuni-in ah minam kician i hih nadingin ah Zotual lai, lai hong pia in ah, vantung minam i hihna thu Pasian lai hong pia in ah, tuni leitungah lai nam nih hong piangsak pa, i pa hong pai hi. Tua ahih manin tua i pa in ah tuni-in ah leitungah note, Pasian in hong kawmsa le Pasian hong teelsa mite tungah Pasian in ah tuni-in khaici hong vawh ding hi. Tua ahih mah bangin tua thu a piaksa suan le khakte in ka teel mite in ka deihna bang na sem un ci-in ah tua Pasian in ah piakkhiatna hong nei ngiat in ah tua lai-ah kammal tawh hong piakhia hi. Ka teel mite in, ka teel mite in. Tua ahih manin Pasian a teel mite, i pa, i nu, i nu, i pa, eite a dingin ah hong teelkhia in ah tuni-in ah tua a teel mite in vantung kumpipa Pasian mah, i pa mah a phat kik i hi hi. Tua ahih mah bangin ah ute naute, leitungah nu kinei ciat a, pa kinei ciat a, ahi zongin ah leitungah pite kute kepna ahi bubuai zeihta a cihna munah i nute i pate pen mi siangthote in koih dingin kilawm lo ding hi. Kilawm het lo ding hi. Na mangngilh uh leh na nuntakna uh cim ding hi. Ci ahih manin ute naute, leitungah khantohna tampi tak hong piang ding a, tua ni tak ciang nuteekte kinusia ding, pateekte kinusia ding, khantohna le lamdang tampi hong pai ding a, ki-itna le hoihna khempeuh neu tak ciangin Pasian gam le dikna hong kizong lo ding a, nopna bekbek hong kizong ding hi. Tua ni tak ciangin a bang om mawk ding hiam? Pasian kamsang pipa in a gen lai-in ah, mihingte pen hong neu sem, hong neu semsem ding a, manta kung khat in zong mi hong khoh ding hi, cih thu hi mawk hi. Neu semsem, a lungsim a tuam a pai semsem, neu kilkul napi-in pai semsem, pai semsem. Hi in ah, Thangho te i luguh pen Dimpi khuakhungah om hi kici hi. Tua pen a tehte in ah a luguh bekbek pen khap 8 ci zen ahi. Tuni a pen bel a kici thei mahmah lo mate. Khap 8 gol ci, a luguh bekbek, a nuntak lai hi lo maw, a luguh bek khap 8 hi. A nuntak lai nak gol sam in ci. Tua ahih mah bangin tua i zak lian tak ciangin ah tuni manta kung khat in ah mi hong khoh ding hi cih tak ciangin, tu-in kiento leng pen mi pen neu semsem, neu semsem takpi, nak khoh lamah amah ding nai takpi. Tua ni tak ciangin ah numeite in na sam uh na khawi deldel uh hangin ah, tu na mailam ah numeite in sam hong khawi nuam vet lo ding ci mawk ahi ve. Tua hi ciangin khawi nuam lo takpi, mah tawh khawi nuam lo takpi in tan tawngtawng gawp to ngingei. Hi in ah mun khat bangah pen mo kipi ci ahi ve. Mun khat ah mo kipi in ah, a tengnu, hua lai-a sapuate na maw, tanu tawh hong tung ei, tapa tawh hong tung ei ci. A ot kei tak ciangin a tengnu in ah, hong tung o, hong tung o ci. Na awng kei in ah, tua leh ka mo koi zaw ding hiam ci en ci mawk ahi ve. A monu in lawng pen na teng zelzal ci. Phei tuamtuam na teng zelzal ahih ciangin, a laisai, ken mo ka neih lohpi, kei lak pen numei hi ve aw, ka mo ding pen numei ve aw, ken pasal la kei veng aw ci, ci bek ahi ve. Khang kikhek lua maw tawh, khang kikhek lua. Tua leh ciangin tua hong paisuk, hong paisuk ta in ah, numeite in sam hong met tom ding hi ci. Ko hun lai-in bang hiam cih leh, hih vasam kici in ah, hih ciang a tan bekbek na kamsia inteh ci liang ahi ve. Hih tom khat. Tua ciangin numeite i sam a tawlam pen kil san siusiau in, ka singseng pian in ah, tua tom khat a tan bekbek zong tan kawh, na kamsiasak nuam maw kici in ah kitai langlang kei ahi ve. Ahi hang tu hun leh tak ciangin ah, tan kawh zong hi lo, tan in zong hi vet lo. Pasal dan in ah met tawh bang tawh hi in ah, pawlkhat bang tom beibai pipi bang paak suam nuam lai de pen. A tua suang nuam veve, khawi lel ve. Tu hun tak ciangin sansak chelchal, kangsak, vom lua mahmah leuleu, mam zelzal, kawi ngelngal, zingsang tho cil bang. A samten ut bangbang, ut bangbang kibawl ziahziah, kibawl ziahziah. En tua pen hoih sa lua kisa, tua kiciangin a bawlna tuamtuam bawl in ah, hiah paisak in ah, hiah lutsak. Pawlkhat bang hoih sa lua. Hoih sa meimah ci ngaungau hi. A hiang khang lui lai leh na sam hiah koih o kici pah lian e maw. Na hiah koih hi siset kici. A hiang tu hun tak ciang hiah paisak in a hi nguaknguak pen huih mawk khang mawk leh, hoih sa lua ahi zezen ve. Tua hi mah bangin tuni-in ah pa a kici, pa, pa. Tua kamsangpipa hong suahkhiat khit tak ciangin ah ngeina khempeuh numeite in hong phiat ding ci mawk ahi. Ngeina khempeuh numeite in hong phiat mang ding hi ci. Hong phiat mang mah bang sam teng met tawng mang. Tua ciangin nik sing teng khempeuh pen a sing to cing ciangin teng pen pasalte mai-ah kiging mahmah ding, kidawm mahmah ding, kihuai siamsiam ding pen hong sing nawn loin tual zelzal. Tual zelzal ciangin paite phik, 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 phik. Tua hong hi se hi ve. Tua ciangin tun nik pal zo nawn lo ci leuleu in ah a pal zawh nadingin lawng pen pai. Tua pumpeu pau tawh. pai langlang. Tua hi mah bangin hih tute khempeuh ngomto zihziah, ngomto zihziah tak ciangin ah tuni-in ah Pa cih pen tuni-in ah a beilam ding hi ta hi ve. Pa cih pen hong beilam ding hi ta. Pa tua lai-ah ka kisapna tua teng, tua teng, tua teng ci. Pa in a dawn kik ma, e maw a ci ken. Lei ka cihte lei, lei ka cihte lei. Hi pa kei men. Pa in a cih ma a, a dawn ding tam lua. Tua hi mah bangin hih thu teng hong paito, hong paito tak ciangin Pa a kici pen hong kinusiat tak ciangin ah leitungah ki-itna le thupina le kikhualna, thukhualna a kici khempeuh hong beisiang. Hong beisiat tak ciangin ah tuni-in ah bubuai zeita kici-in ah pitek putek kepna ci-in ah tua lai-ah pitek putekte kikem mai ta. Tua hi mah bangin ute naute, tuni ei mi siangthote peuhmah in ah i nu tekte, i pa tekte peuhmah bubuai zeita koih thei lo ding. Pasian thukhun zong kituak lo. Tua manin ah na mangngilh leh cim ding a ci pa in tuni-in bubuai zeita koih ding pen hong nak phal loh lua mahmah ding hi. Phal hethet lo ding hi. Tua gen tham loh. Na teek tak ciangin ah ciangkhut na khut a na kawkna ciang dong ciam ning a ci pa vantung kumpipa hi a, i pa tuni-in vantung kumpipa in tua nangawn a ciangkhut nangawn a ciam pa hi. Tua hi mah bangin ah tuni pitek putekte pen bubuai zeita koih ding peuhmah Pasian in ah hong awi zong hong awi kenteh, gen zong gen kenteh, hong sawl zong sawl bek kenteh. Tua hi mah bangin nutek patek, tuni-in ah nu i neihna, pa i neihna, tuni-in ah i nuntak khop tak ciangin ah tuni-in ah mihingte i manphatna, tate i manneihna, mote, tute, makte i manneihna pen pitek putekte i manneihna hi. Pitek putekte i thupitna hi. Tua hi mah bangin ah Pasian in ah hih hun a hong pia na hi. Tua hi mah bangin ah tuni pa a hong pai lian ding tak ciangin ah kua hong pai masa hiam cih leh numei khat in gen masa mawk ahi ve. Numei khat gen masa in ka deih hi a cih lian tak ciangin ah kua hong pai mawk hiam cih leh, aman zong kua hi ding hiam ci-a a khuadak laitakin a kam sung pan Pasian kamsang lianpipa thu hong gen ding hi cih ama kam pan kigen khia ngeu lian mawk ahi ve. Aman zong kiging kei lopi mah tua bangmah in ah na kigen khia hi. Numei mah, numei mah in ah na gensak sese hi. Tua hi mah in numei na gensak ahih leh tuni pasal in tua a gen ding thu numei in khuanpiuh chet pia ahih manin pasal in inn sungah thu vaihawm hi peuhpeuh numei in khuanpiuh chet pia leh hoih ding hi. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Tua hi mah bangin Pasian in zong leitungah na a sep ding tak ciangin zong numei khat mah hong sawl in ah, Pau Cin Hau ka deih hi ci-in ah, tua in i pa ding kha, i kha nuntak ding i pa, leitungah hotkhiatna lungdamna thu hong pia i pa, vantung gam nuam ciah nadingin nuntak tawntung nadingin i pa. Tua hi mah bangin ah tuni haksatna i puakna khempeuh a suahkhia ding i pa. Tua hi mah bangin tanglai in ah biakpiakna, dawi biakpiakna nam tampi khempeuh a phiat i pa. Tua a hong pai dingin ah numei khat in ah tua in ah hong genkhia hi. Tua numei a genkhiat liantak ciangin ah tuni in ah bang hi mawk hiam cih leh, Khuacin in ah a thei tam that a cih bekbek pen khuacin Pasian in gamsak mawk hi. Tua hi mah bangin tuni in ah nang a dinga na zi, na innkuanpih nu hong kipiak pen khat in, mi khat in hong pai dingin ah tua nu that un, tua nu a zi ding hoih lo hi, tua nu a mo ding hoih lo hi, ci-in hong kikawk mawk leh vantung kumpipa na kheh ding hi ven. Tua hi mah bangin tua lai-ah a gen laitakin tua numei khat pilna nei zong hi tuan kei, siamna nei zong tuan, bangmah nei zong hi tuan bek kei. Tua hi mah bangin a gen, gen a, a gen ciang pen nangawn zong tua hi manin ah nuam ni va thei he tam that cia tidan a meng a kipiak liantak ciangin zong, tuni in ah Pasian in ah tuni in ah nang ka nasepna khaktan na hih manin tuni in ah na inn gam ding hi a cih suk ziau lel lai ve. Na inn gam ding hi ci-in ah tua hi mah bangin ah, tuni in Pasian a lungkim lohna hang hi. Tua hi mah bangin tuni in ah numei hong genkhiat liantak ciangin mi khempeuh in kua hi ding hiam ci-a a khuadak mah bangin tuni in ah i pa, i pa a genkhia dingin tuni in zan in ah nu kihi gige hi. Tua hi manin pa innkuan lutang a genkhia dingin nu kihi gige hi. Tua hi mah bangin ah tuni in ah ka innkuan lutang in ah Pasian ngaihsutna, muhna, Pasian zahtan ka nei ding hi. Tua hi mah bangin ah, hih i tel ding a thupi ahi hi. Tua ahih manin hihte khempeuh i tel zawh loh tak ciang pa itna, nu itna, ta itnate i kizat theih loh tak ciangin ah Pasian a lungkim het lo mawk ahih manin tu-in note ki-itna zang thei lo. Ki-itna zang thei lo. Tua hi mah bangin note ki-it thei lo na hih manun tu-in thu kong hilh ding hi, ci leuleu. Ki-it thei kei uh teh. Na pumpi na bawlsiat le mawhna. Ki-it thei kei uh teh. Kihuai thei kei uh teh, kihuh thei kei uh teh, kipanpih thei kei uh teh. Note ki-itna le kihuhna a kihuh ding le a kipanpih dingin note na hi uh hi. Leitung a kim phanin note na hi. Numei aw, nangin na pasal huh dingin nang vantung pan kong sawl ahi. Pasal aw, tuni-in ah na zi huh ding leitung panin ah amaute a ding nuntak nading lutang na hi hi. Tu-in innkuan lutang in vantung kumpipa kiang hong zuatpih dinga nuntakna, nuntak tawntung nadingin nangin pa na hi ding hi. Tua hi mawk ahi ve. Tua hi tak cianga hih thute hong om tak ciangin mihing khempeuh tel zo mahmah lo, tel siam lo, tel thei lo, tel zo lo. Pasian nuntakna le gamtatnate zong tel zo, Pasian gamtatna tel zo lo, Pasian Tapa gamtatna tel zo lo, Pasian deihna zong tel zo lo. I hih tak ciangin Pasian in ah tuni-in ah vantung thu siangtho a hilh kik dingin ah pa hong khat hong paisak leuleu. Hong paisak tu tak ciangin ah numei khat mah hong sawl leuleu. Numei khat mah hong sawl leuleu. Pasian zat mite hong pai ding hi. Pasian zat mite hong pai ding hi. A ban a ban a gen ngiatngiat. Lamdang kisa mahmah. Mi khempeuh zong tua bang thei ding thu in zong um mawh lo, zong lamen zo lo, lamdang a lamdang, lamdang a lamdang sa. Ahi mah bangin ah ki-en ngeingai hi pongmawk ahi ve. A mel tuam deuh maw, bang maw cih hi tuan lo, lamdang a lamdang. Tua hi mah bangin ah a gen khit tak ciangin ah Pasian zat mite hong pai takpi. Pasian zat mite hong pai takpi. Tuni Pasian zat mite hong pai tak ciangin mihing thuneihna, Pasian in ah mihingte leitangah thu a neihsakna thu, tuate a lamdang thupha hong kitel ta. Tua ahih manin leitungah a bawlsa na khempeuh, sialpi sialtal, saipi saital dongah, sahang keisan gialbem dongah ukzawhna a nei, thahatna ukzawhna a nei, pumpi thahatna bek tham lo-in ah ukzawhna, thahatna, thuneihna a nei, tua pen Pasian hong guan hi cih Pasian hong gen tak ciangin ah, aw, tuni-in ah mihingte in ah tua thahatna a nei kihi gige mawk ei, Pasian thahatna nei mawk hi ngei cih tua pen mihingte Pasian hong hilh kik lian. Hong hilh kik lian tak ciangin ah Pasian thahatna kinei mawk in, leitungah ka bawlsa na khempeuhte sang note na manpha zaw uh a, note zong thupi ka sa zaw a, tuate tawh ka min phat dingin note kong sawl hi. Leitung na lamdang khempeuh tawh, leitung a ging theihna khempeuh tawh ka min phat dingin kong sawl hi, ci-in ah tua sawlna hong piak tak ciangin tuni-in ah Pasian in ah ama gam le mun le gam zui-in ah a mun a mun, a gam a gamah hong koih pah ngekngek hi. Tua hi mah bangin koi lai-ah koih masa hiam cih leh tua sapna pen hong pawl, hong bawl in ah, tua hi ciangin ah Teklui khua pan kong kipan ding a, tua hi ciangin ah i kigawm ding a, zat mite kigawm mah bangin tuni-in zong note na kigawm ding uh hi, a hong cih lian tak ciang a, tua ahih manin mi siangthote kiteel ziahziah ding ahi ve maw? Mi siangthote kiteel ziahziah ding hi ci-in ah, Lailui khua panin ah Pasian thupiakna hong khangto in ah Teklui khua zat mite hong tung kigawm ding hi, hi lian. Tua hi leh ciang hong paito ta. Tua hi mah bangin ah hong kigawm toto in ah, Pasian i teel tuam mite hong paito, Pasian sat tuam mite hong paito, Pasian zat mite hong paito, Pasian sawl mite hong paito, Pasian siampi liante, Pasian i lapawlte, Pasian nasem tampi tak hong paikhia to in ah, tuni nang hih lai mun ding hi lo. Tuni in ah nang pen Mulin ding hi ci ei, nang pen Tannuamzang ding hi ci ei ci-in ah Pasian in a mun, a mun, a mun, a mun, a mun ding hong pia ziahziah, hong hawm ziahziah. Tua mun panin ah tuni ka thu sem o ci mawk ahi ve. Ka thu sem o, nang nungta o. Tuni nang pen khua kisanna khempeuh inn lam o, nang tua ah na khua dingin bawl kawikawi o, a tawntung in ah tua khuate, tua khuate, tua khuate ci-in ah, tuni-in ah khuatuam in mu kenla, khuapi in mu o a cih tak ciangin, tua Pasian khuasatna teng khempeuh ah inn lam dia sawl leuleu. Inn lam dia sawl leuleu ahih ciangin, eite kibang hi a cisak ahi ve. Eite i kibang hi. Tua ahih mah bangin a kibang i hi. Tua ahih mah bangin Pasian sungah nungta khawm, i Pa sungah nungta khawm i hih manin i kibang hi ci-in ah tuni-in ah Pasian in ah tuate hilh kik dingin Pa hong paisak hi. Pa nih hong pai leuleu. Hong pai tak ciangin ah tuni Pasian hong phatsak leuleu ahih ciangin, hi-in ah a beisa ci leuleu ni. A beisa pa, nu a kici pen kingai lua mahmah, ki-it lua mahmah hi ve. Nu ngai lua, it lua. Tua ahih ciangin la i phuah tak ciangin pen i nu nawizu nek mah la kiphuah ahi ve, thupi. Tua ahih ciangin i nu i lo kuanna, nisa vengvang pia lo kuanna, a dangtakna khawng la kiphuah, genthei mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah tuni Pasian a khenpi nihna hong paisak tak ciangin, tuni na haksatnate uh hi mah hi, man mah hi, na haksatnate uh, na gilkial dangtakte uh man mah hi. Ahi hangin hih haksatnate tawh tuni-in ah note in phawk ding ahi hangin, na manphatna uh tawh phawk ding ka deih zaw hi, a cih lian tak ciang, nu le pa, nu a kici peuhmah, pa a kici, nu i phuah tak ciangin ah, na nawizu nang lai zangah, tang nisa na vai lo na kuan cih khawngte, tua teng khempeuh Pasian, tu-in tuate na khawl ta vo, na khawl ta vo. Tu-in kong piakkhiatsak nu pen leitungah ngun le kham sang manpha zaw, na lamdangte sang lamdang zaw. Tua amau sungah kumpi lian suakkhia hi, milian suakkhia hi, mimang suakkhia hi. Tu-in keima nasem minthang suakkhia hi. Tua ahih manin a suakkhia nute sungah man nei taktak ahih mah bangin, tanna aksite sang a lamdang zaw ka nu aw. Van a aksite ka muh a, vantung ka et tak ciang dum kiukiu in a tang selsal khap, sawlkhapi tang banga ka nu aw kong muh nuam penpen ing ei ci-in ah i phuah theih tak ciangin tua pen Pasian na nuam lua. Pasian na nuam lua ahi ve. Tua hi pen i nu pen tanna lamdang tawh hong kilatkhiat tak ciangin tate adingin ah itna, itna, hoih mah a si maw ka nu, hoih mah a si maw kei mit ah, hong hoih mah a si ta maw cih muh tawntungna i phuah theih lian tak ciang, i theihna hong khum hi tak ciang Pasian nuam a, a nuam tak ciang nute ni bawl vo hong ci thei ahi ve. Nute ni bawl vo ci. En pen nidang khawng a, a tang nisa mah, a guah zu daikai mah, a nisa mah lel lua mahmah, so na vingveng kei ahih cianga tua pen lel lua in ah, tua pen Pasian ah hi, tua pen ahi mah hi, ahi hangin a manphatna tawh hong zang ta un ci-in ah, zan in ah, Khenkangte pa ta, Tuangnote pa ta in ah, nu manphatna, ngun le kham sang manphat zaw cihte ka lungsim nakpi takin Pasian Kha Siangtho hong lawng kha in ah ka lungdam pha mahmah hi. Tua ahih manin eite pen hoih mah ve aw, tanglai in ah. Tua ahih mah bangin ah tang nisa ta vai lo na kuan cih hi. Tua pen leitungah lo kuan teng pen mihau hi mawk ahi ve. Amau set tawh lo kho hi bek zenzen in ah, amau lo kuan teng pen mihau hi dihdih mawk ahi ve. Japan gam ah zong theikung sagih nei teng mihau hi bilbel leuleu. Israel gam ah zong lenggah kung thum neite mihau a na ci liang uh. Hi na, tua hi tak cianga lo kuanna hawngte pen, tu-in ah ei an daihzah in ah bangci ding hiam, mipilte in zong, aw, no i nu itna la ci-in ah hong i khen leh lo na kuanna cih hong suak mawk ding ahih ciang, ei a ding bel a tukawi tawh hi sam napi in a tangthu sut dihdih ding hong hi lai zang ahih cianga, ko Zomite tanga kipat a kipan Pasian i thukham in ah, na khut lei sung ton khat kham khat in a ci hi. Tua tawh ka nu tua hong vak hi cin, a tangthu kigen to le bel hi den danpi napi dingin kigen man den kei lo ahih cianga, tua ahih cianga hih numei i thupitna, nu i thupitna, numei i thupitna pen Pasian in ah tu-in thupitna pen thupitna bangin om ta un a cih tak ciangin ah ngun le kham sang manpha zaw hi ci. Tua hi mah bangin ah vantung gei ciang dum kiuhkeuh a, tua lai-a sawlkhapi tang bangin nu aw, nang ngaih, nang hoihna hih bangin mu ing ci-a i buah tak ciangin Pasian nang nuam lua. Leitung le kham tawh lei zawh ding hi lo, lei theih ding hi lo, a kizong zawh a kizong thei lo nu cih i buah tak ciangin ah Pasian pen nang nuam mahmah hi. Tua ahih manin tuni tua zah a a kizong thei lo nu khat pen tuni-in ah manpha ahih manin, Pasian le tate mai-ah manpha ahih manin tuni-in i pumpi pen kep kul hi. I pumpi pen it kul hi. I pumpi pen mi khempeuh in ah hoih hi, hoih lo hi hong cih hangin a phamawh peuhmah lo hi-in ah, i taten hoih si teh nu, nuam mah si nge nu, hong ngai mah si nge nu, hong it mah si nge nu, hong cih pen nang a dingin ngun le kham sang manpha zaw. Tua hi mah bangin tuni numeite aw, zan-in ah la hong kiphuah in ah, tunnu itna ci-in ah ngun le kham sang manpha zaw lamdang tunnu cih. Ahi tak ciangin tuni-in ah i manphatna pen Pasian mai-ah, mihingte mai-ah ngun le kham sang manpha zaw, suang manpha sang manpha zaw thu khat ahih manin i pumpi pen it mahmah kul a, kep mahmah kul a, i tate a dingin ah suang manpha, ngun le kham sang manpha zaw pen i tate mai-ah om kilak tawntung kul hi. Pasian bang ta hen. Pasian bang ta hen. I tate in la hong phuah ngaungau. Pasian in zong deih pah lian, Pasian zong a lungdam pah lian. Tua hi mah bangin a beisa la i phuah tak ciangin tua hi-in ah a nop lo theithei tawh la kiphuak ahi ve. Na gilkial na dangtakna ci, man lua, man lua. Tua pipi mah hong kem. Suna zana a nawi zu mah hong pia, ihmu thei lo cih khawng zong man mah. Tua pen sanga manphatna tawh genten cih thu hi mawk ta hi ve tun. Manphatna, manphatna. Tua hi mah bangin tua ngun le kham sanga manpha zaw cih zan ni a nu ahih mah bangin pa in zong hi mah hi, ngun le kham sanga manpha zaw ka zi, ngun le kham sanga manpha zaw ka nu uh, ngun le kham sanga thupi zaw Pasian a genteh, leitung mite a genteh zawh loh ding. Tua hi mah bangin ah man nei mahmah hi cih pen, a man nei mahmah tunnu itna pen tuni-in ah a kem takpi ding le a nuntak takpi ding i hih ding tua thupi a. Tua ahih manin nu tavuan nei le numei tavuan nei peuhmah in aw, tuni-in ah kei sung pan a piangkhia ka tate in ah siavuan suak ding om zong a, doctor suak ding zong om zong a, tua hi ciangin ah kumpi lian suak ding zong hi ding a, tua hi ciangin ah milian suak ding om ding a, tua hi ciangin mi bangmah thei lo khempeuh, mivom mikangte hilh ding zah dong a, kei sung pan a piangkhia hi mawk ei. Tua ahih manin ngun le kham sang manpha zaw a, vantung a dum kiuhkeuh a, sawlkhapi tang bang a, ahi mah ding hi ci-a i pumpi pen it a Pasian tawh a nungta khawm dingin, tawntung nuntakna lampi a zuatpih dingin tunnu itna thupha a kem tawntung dingin Pasian thupha hong pia ta hen. Tua hi mah bangin ah tua tunnu itna thupha pen, tunnu a kici hong piangsak pen i pasal na hi gige hi. Tua ahih manin pasal, innkuan lutang pasal. Tua ahih mah bangin ah pasal in zong tuni a ithuai mahmah i zi, a ithuai mahmah i nu, a ithuai mahmah tuni nu a kici pen pasal in ah a manphasak na hi gige in ah, pasal in ah a thupisak na hi gige in ah, pasal in ah a liansak na hi gige in ah, pasal in ah tua hoihna thu pen a na domsang na hi in ah, hoihna thu pen a kipsak na hi in ah, hoihna thu pen a nungtasak tawntung a a vulsak ngei lo pasal na hi. Pasian dang ta hen. Tua ahih mah bangin ah, tua ahih mah bangin, den a i gen mah bangin, pan kik leng leng pa khat, pa hong pai masa in pa nihna hong tung hi. Tua ahih manin tun pa nihna hong tung hi leh tu-in note kinusia kei unla tua gamnuam zuan un pai ta un, ci ta hi ve. Gamnuam zuan pai ta un. Nopna thu gen unla, phatna thu gen unla, phatna la sasa un. Gengen un, sa kikkik un, lungdamna thu gengen un. Hih na lungdamna thu na inn ah zong gen la khawl ngei ken. Tua ahih mah bangin hih lungdamna thu na innkuanpihte tungah na gen khit tak ciangin, amaute lungdamna thu, tua mite kiang, mi siangthote pai unla, mi siangthote tawh lungdam khawm ta un. Mi siangthote na lungdam khawm mah bangin, tuni-in keima min phatna tausang tungah na innkuan lungdamna thu, na innkuan lungdamna la le lungdamna thu sa inla gen kik un ci-in ah, Pasian in tua tausang tungah innkuan min phat ding na deih dihdih lai zang lai e tu-in ah. Tu-in ah ei kuan min phatna zang zo nai lo-in ah, a pawl a pawl a kizawn in ah, nang na pai zo dia tukum bek, tukum na pai zo dia. Kei tutung nute ni ahi hangin ah, hi zo lo ding, hi zo lo ding ka cihte hi zo lo ding hi lai ve. A innkuan a lasak ding gen lo a pawl pawl a kizawn in hi zo lo ding hi lai ve tua zong. Leitung pau leng nak kamsiat hi ven. Kizawn in ah hi zo lo ding hi lai. Tuni Pasian in tua a kizawn ding bek tham lo a, na innkuan in a ci kim lai pen tuni in ah kizawn in ngah lo hi lai lai. Tua in ah bangzah ta in leitung pau leng kamsia, bangzah ta in Pasian tungah min phat kha lo, bangzah ta in kamsia, leitung pau leng bangzah ta in mabing, bangzah ta in ah ei kikhaktan sese. Tua hi mah bangin ah tuni in ah ute naute, Pasian hih thu a zangkhawm ding deih hi. Tua hi mah bangin lai phuah leuleu tak ciangin tun Pa Ni hong pai khin ahi mah bangin tuni in ah, nunna tualniam pan cih hi nawn lo hi, hi lian leuleu ve. Nunna tualniam nawn lo hi ci lian hi ve. Pa Ni hong paikhia hi tak ciangin ah nunna tualniam nawn peuhmah lo hi ci. En un hi leuleu in ah, Sia Dai Mung gen bang, i nunna tualniam kei lo mahmah. En ve ua, hih khawng en ve ua, hih khawng en ve ua. Tawm man dek suai sa maw. Siangsawn khuapi khawng en ve ua, hua na sim na pen hong hi hong a kilam teng, hi a po liapluap teng en ve ua. Tualniam dek lopi. Tua ahih manin, i nunna tualniam pan a honkhia ding hi lo in ah, a um mi khempeuh tuni in ah lapsangna ngah ding hi. Hi maw, Pasian hong ta hen. Pasian thu bang peng ngiat ding hi ziau lele maw. Tua ahih manin pa hong pai masa pa in ah, tuni aman zong hih thupha pia dingin leitung pan a dim zah a kicingzang piak khit tak ciangin vantungah va ciahto dildel in ah tua thupha hong pia kik ding. Tua ahih mah bangin tua dingah amah pa in nungta tawntung hi. Tua ahih mah bangin a nungta tawntung i pa in ah tua thupha pia ding. Tua ahih manin tuni nang genthei kisa mahmah, dangtak kisa mahmah, kial kisa mahmah na hi ve. Hih lai-a i nasemten bang gen hiam cih leh, a bang dan ahi de, a bang dan hi mawk ding hiam? Tun hih pan ka lap uh a kipan tuni ciang dong ka nasepnate kikhawm den hiau zen ci ahi. A bang hun a an huan a, a bang hun a ne a, koici a bang hun a na sem ahi tam, kivak ahi tam. Kikhawm khawm, kikhawm khawm, kikhawm khawm zong kikhawm zo sate ing ci, ci mawk ahi ve. Zingsang a kikhop sun dong kikhawm. Tua ciangah a khawl in teh ci leng nitak dong kipan leuleu ci. Kikhawm, kikhawm zong kikhawm zo sa ing. Lamdang sang kikhawm pawlpi. Tua ahih manin i laphuahna i nunna tualniam kei lua. Tualniam kei lua. Tua ahih man Pasian lapsang mite hi hang. Pasian lapsang, tuni nong lapsang i lungdamna thu. Tuni in ah mittaw le khelmai mite tungah tuni in hilhkhia dingin, a genkhia dingin, tuni kei nong zat, tuni in na lamdangte, mi siangthote na gengen, na otot, hin hih tungah Pa Pasian, Pa Pasian ci-a na ot ziahziah tun amau a kivakna nei hi ziau ahi ve. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Tualniam kei lua, i laphuah khial hang, tualniam kei lua. Hong gen lai ning, um kei ni teh. India gam va pai o. India gamte i a phiat ngam loh. Ei Kawlgamten saihkai phiat ngam loh dan. India gamah mileng kai om ahi ve. Mileng kai om in ah, kai tantan kei. Tua pen a tunga tuang pan ciang khat tawi e. A tua a mileng kai nak bel nak sa sam kei. In ah a hua a kaihna a ciang zawl kek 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 sat. Tua ciang hat loh phat tak ciang tawm khat sat kek kai ve. Tua mileng kai pasal no hi in ah numei bel kai sam kei in ah pasal no in kai langlang kai langlang. Antang tawh van tawh a van tungah papi khat tuang veva hi ve. Khasiat lua mahmah ka hih cianga, papi pan a na kei sam hi, ci kei kai ve. Tua tengah a van in lek lian, hua a nan nading khat bel om bilbel in, a mileng kai pen huang kipei langlang ahi ve. Tua ciangah papi pa heh lua. Ka nai lap kei ning. Kinawh ci mawk. Taipih kei khol khuasa tolh ziahziah tolh ziah. Hehpih huai sa lua mahmah ka hih cianga mileng kai ka va huh leh tua naupangno pa na khasiat hi ven. A sum a sut ding hong sa. Tua za gen thei hi ven. Ute naute, tual nuam, tual niam kei lua mahmah hang. Ei tua sen i om lohpi. Va pai leuleu vo, va pai leuleu vo, gamtawngah van va pai leuleu. Hih lai-ah phak zihziah, phak zihziah, kitam zeizai. En lai suai sinte sensiloh zawga cinah. A bangci dan cin, saikhe dana tum mengmang in, puak kham lialua in, naikhe lialua in, than nono a kawmah kipek in, tua cia thu tawh pik khia leuhleuh. Tua cia thu bang ka hihte khat veivei phawk kakkak zel kai meng. Tua a pik khia leh lo than leh tua pawlkhat bang pen a ne dinga vasa no teng pai in tawm ciauciau lai. Tua lai-a a na nek ding uh pen a khut zong kisawm lo in tua a ne in, hih lai-a a nek nena a phak khut tawh hih a ne ciang a kam zong sikhai ciang a kam zong phak ahi. Tuate in ah a inn ding zong pen om lo ahih cianga mi bikhala hua khonga tuipuan kikhuh ziazuan tho englam ziahzian tua lai-a giak un nam mahmah hi ve. Tuate in ka nunna tualniam a cih ding hi in, tuni ei hih bang zihzia lo hiat in ka nunna tualniam cih pen Pasian mai-ah kikhial lian hi. Pasian a lungkim lo ding hi. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. I nunna nak tualniam kei lua zat mi zum hi. Nuntakna tualniam kei lua. Ama zum phutna, Pasian ama gam le dikna zongah a semkhia ziahziah a zong a phut ngam a, a puan a silh, hong silhsakte hi ta hi ve. Hih lai-ah silh bek hi lo a, a vantung teipi tawh ni le siang a khen den a, tuni nuntak thangna a pai dinga Pasian hong koih mah bangin ah, i laphuahna sungah nunna tualniam cih pen a hoih mahmah pawlkhat ding tawh kibang hangin, tuni hong lamsang ka Pasian, ngun le kham sangah manpha zaw ka pumpi nuntakna hong koih, na lamdangte le vantung mite tawh hong kiduasak a, lei le van uk kik dinga kei nong koih ka Pasian ka lungdam hi. Tuni ka zi ka ta le ka innkuanpihte khempeuh tawh lungdamna thu genkhawm a, nopna thu genkhawm a ka lungdam hi. Tuni leitungah siatna tampi tak om ta leh, tuni na min hong phat thei a, tuni lungnuam taka ka om theih pen na min kong phat hi. Tua hi maw ka hi ve. Eite pen i nunna tualniam kei lo mahmah. Khat hong gen lai ning. An nekte mangngilh kei vo. Phak zihziah na sem zo lo, a nikte puansilh ding om lo, puanza tamsilh, a puanza zong kisawm lo ve maw. Hih ci lawn hak leng nel ta ngial. A tua tawh lum, a khol khuasa tawh kisiak ahih cianga, kha nangawn nungta zo kei vo. Kha nangawn nei kei liang veo. Si hel dan hin um veng. Nam lo mahmah, nam lo mahmah. An ding om lo hi ven. Meileng hiang pai deuhdeuh. Awk, awk, palasite phek pai tuan dawh ne hi ven. Tuate na bangbang la phuak mawk ding ahi a. Meileng kituang ziahziah, kituang ziahziah, meileng kham a om, meileng khamte na palasite sungah a luak khol. Awk, awk, ci zuahzuah. Paren pau a lawnkhia, a lawnkhia tak cianga hua luak ne dinga an pang zihziah ka min bawh. Lut. Tua ahih khit tak ciang amau a thahat hi ve ne, a thahat hi ve. Ka laisai, zatlan sadek suai na hi ua tua. Mihing nuntakna om hi ven tua. Zatlan hi lopi. Zangkong ka va pai leuleu leh singpi phung khatah lukhu neu dan kibawl sihseh inah kici kei ve. A bang mawng dei a ka cih leh amah phaya thi sawng a zahtakna kipian ahi. Tua nuai a lum lian. Hihte bangci nuntak peuhmah hiam ci-a en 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 mai. Nitak tak cianga zi zuakte a ciah tak cianga hong toptop khat nei kei bang a na cin. Alu kipai teng, kawlkai kipai teng, bal kipai teng kai khawmkhawmna bel hi tai cia khat hong huan inah a innkuan hong nen tua an hi ziau. Tuang lum. Guah hong zuai cianga kei hong ka lunghimawh ahih cia bangci zen tam ka cih leh bikha nuai a lut phei in a innkuan uh a zong kiseng theisa peuhmah in, lupdan zong siamsa peuhmah in, bikha nuai a zawlto pitpet a lum thei sese uh e. Tua pen khasiat lua mahmah ka hih cianga kei zong zato kah ka sum ding zong nomaute i kha thahatna tawh nong vehna uh, nong vanna, nong itnate uh tua pana ken lakhia inah hehpihhuai sa lua ka hih cianga pia ding ka cih leh hua lai-ah a sut ding khat na kithawi leuleu. Kingkeng lian. Ong en, ong en inah. Cin i cih kei ve. A bang hi dia a cinah ken thupha bawl zaw ve a ci ding sa inah ka pia in tua le ka pai leh phek kisutkhia lian leuleu. A la maw koi. Ute naute, Pasian tate nunna tual niam lo hi. Tu-in ah ama zat mizum puan hong silhsak hi. Tuni-in nang pen Pasian bangteng hong zang nuam a, hauhna, pilna, siamna, hoihna, cidamna, khanlawhna, lungdamna thu, tuni-in ah a sa ziah, a gen ziahziah, a hawm ziahziah ding le a tung ziahziah, a lam ziahziah ding Pasian hong deih, Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Tua dingin pate ni a kibawl ahi ve tun. Tua in pa khat in leitungah hong pai-in vantung ah hong ciahsan khin a, tua in hong en hi. Tuni-in pa khat cian lai. Tua ahih mah bangin hih pa khat a cian lai tawh tuni na nuamsak kei leh, hih tawh na nuamsak kei a, leitungah hih om lai-in ah na zi na ta tawh, na innkuan tawh na nuamsak kei leh, nang bel na nunna a tualniam hi pan ding, tuate na la phuak pan uh. Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Hih pa khat nungta lai a, leitungah note a ding nungta lai. Tuni-in ah na innkuanpihte nuam na sak zawh kei leh, na innkuanpihte na lungdam zawh kei leh, nuam na sak zawh kei leh, na mo na mak tawh, na tu na ta tawh nuam na sak zawh kei leh, mi siangthote tawh nuam na sak zawh mahmah kei, na lung a kim zawh kei leh, na nunna tualniam hi, na tua bel la phuak ko tua ding. Tua hi. Tua ahih mah bangin Pasian in ah tuni-in ah, eite Pasian hong nak lamsang lua, hong lamsang lua. Mite in bang hi leuleu, na nunna tualniam dek suai sa maw? Mite in hih teng et leh tak ciangin ah gol mahmah mawk ven. Hihte pen Mita Books tawh hi kei mawk in, transformer sen mawk ei, ahi ve. Amau pen, hih mite pen Pasian phatphat, Pasian phatphat hi-in ah, Pasian a nuntak ding a vaihawmsak ngiat mi tuam hi-in ah, amau omna pen i chin a taiza mahmah hi. Hih zah val leitung nuam ding om nawn lo hi, a ci uh ve tun hih lai pen. Ngaihsun ve ua, Pasian ciamsa bangin ah tuni leitung ka sawp tak ciangin ah, leitung mong khat pan mong khat ah mite hong ling ziahziah, mite hong ling ziahziah ding a, khitui luanna, sisan luanna hong piang ding a, tua ni ciang mi siangthote kikona aw ka za ding hi, a cih lian tak ciang a, man mai lo maw? Thaupi ngaih pha lua kisa. Ei nangawn i min phat laitak dung sang hih lian tak ciang a, ui, ci zen hi ve. Hua khawng a kikap dada sa, kan puak kan la hi khol lo. Tua ciang ei tua zam, Pasian i minthang ta hen ci a lamlam hi ve. Ahi siangsawnte bangci mawk ahi a, hih zah gal tungah hih lai-a kitai ziahziah, kitai ziahziah, buk nading kawm cih thei lo. Amau lam dihdih ve uh aw, a bangci dan hi peuhmah hi a, a hai maw? A lungnuam lua maw, a Pasian um lua maw, a koici dan hi peuhmah hi a? A sawna tak ciangin ah i veng Kawlten siadaw tai kitai lo ding hi lian. Amau tua khatteh tawh amau lungdam zo hi ven. Tu no tua sungah nungta khat pen nunna tualniam kici thei maw tua? Pasian hong ta hen. Pasian hong ta hen. Tua hi mai ve. Tua ahih manin ah mi a khatteh dawl bek zong lungnuam taka om hi ven. Tua ei tua sungah a nungta khawmte sungah bang hangin dah a zenzen lai zang ding? Pasian phat ding hi mawk ahi ve. Hih thute hong man khit ciangin ci lai ve Pasian. Lai lai. Hih Pasian mahmah zong khawl hun nei lo. Tua na puansilhte uh, tua khenpi nihna puan hi a ci ahi ve. Tua khit a mi siangthote hong ding hi ziahziah mawk ding a, hih thu hong pai tak ciangin ci ahi ve. 1995, 96 khawng a Pasian thu gengen ta ahih ciang a, melkim uh a kiho theihna le Pasian ka thugenna hong om ding, tua ni tak ciang hong kipan ding hi ci-in ah, hia lam pau kia bang gengen kai ve. Mel kimu hi, TV tawh kibang hi. A hiang TV neu hi ciacia pha kikkek ve aw ci-in. Phong nai zen ahi ve tua. TV neu hi.